Central Committee AGS Roger Rongchinon tentu beliau itu di District Committee long Vice President Paul Terang dan itu lalu Sonasi Longki di District Committee long General Secretary tentu di Sarongki Terang di District Committee long AGS itu di Mike alam kebange itu Central Committee AGS Roger Rongchinon sa alang lagi itu Mike alam kebang Jaipur Silalo, jasanya pepin ini tu rangkai ke phana kau kelalo. Jadi tu isiwek agenda kan situ pon. Lagi je kupilo, dak Karbianglo Autonomous Council pen isi Venture School lapen. Lason dak tha Venture College long, lo Thanbang pi atum phan baino pipi pere ka utha situ jasanya pepin langsung rangkai mai bang ke phapon. Jadi tu thekdam long lo. Je kedam tang Mars 10, Mars Lopen, November lagi itu 9 months running lo, 8 months already complete lo, 9 months running bom lo. Setame piniannya anda, kalau teachers tumhan, matela college long, assistant professors tumhan non anda, labangsu acik lo jomrang ke longan dia bay nong bang, imperen lo. Nah sini tum Karbilo cari strong hinpen. Karbiang Autonomous Council kecari pon, abang tu bang dia tumhan itu juni ni kan tu. Je alang itu 8 months complete that non 9 months running lo non anda alang itu pun salary prepare ke lagi itu kilang jilang awe tumhan lo charli sumar tumhan lagi si quality education ki PG kali si lagi ani hang head palang itu duty ke claim sambil lagi si demotivate lo pusinil tu main pen jongna ko jenil itu pudam ji je labangso kedamtang Ani kan bustame alang litumhan ceklo jonsok plengder apisi salary bange pipi non ceklo jonsok ke agosto am sila tumpange jutkolo sida pinian yanta September Oktober par non November nang let alang lituman pipi rego je kedamtang council long session hotame alang litum budget dolo pojoinesi education department pantame bainong teachers assistant professor tumhan la ventures school ventures college no tumhan bangke bainong bangke pabab lo salary ke litum ke kecingye tenge school long tustame high secondary tumhan tame 16,000 lege pilo college long tumhan tame 27,000 lasong se high school long tame 12,000 tumhan bainong pipere ke ni tumhan naicung minglia tunda dolo jalang litum kasuli mungwe ke kasuli phan tangkawe pilo itum langda ma 8 months ke lake itum lamso lam kali lake salary long le pin di duty arnibang ke dam pen salary long le pin 8 months ke lage lamso kali alang litum lada arnibang ke dam khorcha dolang latum hem porial dolang hem family dolang ke choki jun phan dolang lason si medical expenditure dolang stame alang litum sung pilo non stame piniania da Karbiang Autonomous Council latum labangso alang litum phan bainong ki PG long non anta alang litum initiative and pompe je tum theklong lo je ani si ha jong stame Dada education department phan gari stame ron lo labang stame litum chorolo bolero alang litum humpline humpone ron stame litum alang tum phana chorolo lason thak si halap bolero ke ron lason thak si education department long ke hunan bang ke ladake tum bang ke priority si pinagi busini lihi tu bang puji je tum langa bang je non hajong November no 17 ni Karbiang Autonomous Council dan Karbiang Long de pukatalon jido hala sualong latum budget ke 5 crore above sido 5 crore abang latum nilai cini dah mateng pulatang dah 5 crore ke tiga lo landor dia pusi latum 5 to 10 crore sang bong si latum budget pangai padu jipu pulatang dah lahaya tangkap yang itu padahok de dera itu non alang itu jo padar jo ani latum kecepadu katum phale bainong pirong sande itu osomar thong lo kecali hanta last se thek bang lerang itu tungin batha itu thek long lo lason thakta at department tin long sane additional aid fund nang le lason thak lahai hu ya fund pens be alang itu man nonang ko ke kaprek laso education department lo ale tame alang itu management la tumhan pison de la bange ni tum sane alang itu man churuji je teacher jong si tum dam de lo pulotang de lage itu bange student tum koson si quality education long po Penang Karbiang Autonomous Council ben
ya quality education pan campaign do piglo lagi ni tumain pen dakar bilo chale song pen alang tuman choro dulu je peneng do de sang se pin em akai richard to bil same elong claim ke dam je quality education banai pu pan alang tame cepat do piglo la song thakha je teachers tuma pan tame jo se aning parong nang ji ahem suli pan nang si pipon pe pulo tang de lake kewang jila ni teachers sunda claim pon pe de ji lake itum nili isi example pen endam ji je itum ahem jong si komane amuni pan somar pan chubi pon tangka pen chubi pon pulo tang de alang pan dong te itum bainong achik lo juda ka bainong pipe te la taklen kle de mati alang ni hoitu ka juji ba na pan kre pive ji la song thakha itum o tong teachers tum ha di itum assistant professor puna college tong assistant professor puna high school long puna high secondary long to teachers tum ha ta bainong pipe pulo tang de la tum ke than nam ji phan ani hang he de pulo tum ani hang he de pu lamso lam kali lagi 8 months without giving salary they are working lagi alamso lam kali 8 months ani lasi ni tung karbilo chali song pen karbilo thomas council cm sir tulam ro ha lapen education yan akhir richard to bi lapen that the education department secretary pen chenglong joint secretary pen chenglong is pen chenglong ni tung alang tuman kaduk kale chuni lo jenang tung prab jin pen la hoptai siang mong alang ni tum han bainong bang pivek nang po busin ni tum alang ni tuman chuni ri polo je pini ni tum labang so pherang ke na ke phage ni tum komane ko pini alam ni tum ninje tum de puitum de just a met pen ni tum karbilo chale song hin pen make hala tum kelong nang je bainong bang 8 months plenga lo potsi kelong nang je bainong bang ke prab jin pen pivek nang po busin ni tum hin pen make jong polo la pe alang tuman chuni ri lo si ni tum alang ni tum han buchule tolo je kewang jila ni nang tum prabjin ben la hoptai siang bong nang tum jong si pipe pulo tang de keong dung a teachers tum keong assistant professor tum bang ke duty da chedam de lo pusin ni tum bang ang clap pen de talong nu lo la pulo tang de tum futures bang students tum bang ke education hin bang ke paprang theke de po je itum lang namang development phan alang itum crore scheme den lo ani tia job da diffuse samsung si ti palong tame da beautification phan dipu town lek tame kone 16 crores le den lo la son thakha itum da Pilo pui da flyover tame kone crores den lo tang de la haya tang ka be non management jong si la hai bai nong ipi jong si la non mat ke la hai kam tang te de ba claim te de la mo si la hai hui pe manage te bai nong da pilo pulo tang de itum kewang jilang awe riso jang tum tame itum ke chali hin ba pa prang po itum nili puji development claim nang ne pui pupe development da ke nang stop sida me itum development claim mo mat itu mo ke cari tum jong si thek thek pulo tang de la hai development awe lapo heno lapo lasi ni tum chuni ri bangke prabjin pen la ad hoc teachers tum han bangke assistant professor tum han bangke prabjin pen salary bang pivek nang public ni tum karbelo thomas council of han chuni ri pondo tame aprang ke la tum 6 months pibom diti mane keder na 6 months complete lote first week ang bong pulo tang te long pititi sita me nong alang ni tumta hala ka chong hong ko ane 6 months ang ka chong hong penta long le delu tame non ke la 6 months par et another 2 months bang et delu sita me alang ni tumbang e salary bang long le rego la si alang ni tumbang tame salary phanang ke palong ni phanje ni tum karbilo chali song hin tum han same alang tum nang chuni lo je na tum tame ni tum han je song pitha nang dun pitha je la so bainong bangke ni tum han palong pive ka athema ni tum tha ne me thang urial dok chalang ni tum nang pu pulo tang de la tum nang tame jong si pipe re pulo tang le duty jong si nang dam pipe re ta thek pulo song si tum ang ring lo la si la so regular duty pa dam di phan mang e tum prabjin ben karbelo thomas council tum se ja kong do je karbelo thomas council tum si salary ke ki piapot alang li tum prabjin ben si pinang ko alo te alang li tum tame methang kai duty ten che dam bo si ni tum tame chini lo alam lo je ni tum chuni ni lo je karbelo thomas council phan ki thi roi pulo jong si hi thi roi long pipe de pulo tang te teacher tumta damde de lo pulo tang de la ke itumta damo tu tum force na na tun e muthe alang li tumta ke claim ke ame thang jakong do nai ji je komane ke ahem ben 30 kilometers ke dam tumta do 20 kilometers ke dam ta de daily up down ke aniwan ke choki jun hem komane ke teacher phansi la tum lahan ke claim lo je kapek thang na claim le la tum daily duty ke chidam komane tum doji mine nane a source pen na tum ke renge wasa chita me ke ong dung a teachers tum make ladak si depend cholo la tum ke non labang so salary long ji mine pon to 6 months ka chohong hong phata la tum ke konane si interest pen ke ram lo lo no interest pen ke ram lo plote la long da chitu phag lote la ke wang jilani ta la sonder po kasi nitum ba puji ke je
Hoktai siang bong jong si long le det pulo tame nitum tame ha teacher sun kopi mai step ke claim teng si nitum tame chedon nang ko alang nitum jong si duty dam de pulo tam de nitum tame pune de po de nitum pene jung le salary le ki pin de kali tame la ke mo ki wang jela ni si nitum aja tame a la bank step bang deng tu po tame non bank ke nitum laso mitya ben pachu chuni ri lo je cardinal thomas council ha prabjin men pinike tarik ini mbak nifai ini lo kosi lah nifai cap angbong bangke salary pibek nang ko besit dil tu alang itu han bangke nang litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta